Oh my God! Wow! Oh my God! कौन है ये लोग कहां से आते हैं ये? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा बता रहे हैं हम। तो रुको जरा सबर करो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। Abono hino mishroom dance lam sogu joto okra sakara rok naik naik ki rok sikla sikli rok serai khonai rok je hasa kaw tabuk jora tei kathang tongai rok no ani katal channel tei puilani video o hengke dol rok tini omo hai video nailai nai bomo hai no abo bomo hai norok joto no saiman na sin tirpur abo kaisa famous ingplai maya program da hinnai kibuk talent show da hinnai ing yake musuk busle agoi jabai mali ang tamse hinnai o tv channel se thangai ningni ni je rungmani ingoi phunuk di hingke nono borok rang pa sorok riwi phano mano hayake segi phano mano thik da tong hai no se tabuk joto no sak sak torjak bayo atei khena torjak tongbai di thujak tongbai di phaljak tongbai di ingkha pai khatai tamo o video ni title line di line pain krei waisa bai ke kok borok dance moke sudu dance simi only dance tam dance no dance kebang ma tongle tonglai manjak ma dance noksi bthamaya kung dance tam dance sana nangmani ta channel malik rangman kha cha kha opung kha pai khata je ingmang tongbai thung ne upload khairi khata o musanai rok ni khabaya drop hinai da hino atei nong na rangjak dana nokol da hinnai khata bo camera o kahamke ambagi no brima bono khulum tongta please ta khojaba de ani mono nanari ma se ano mutai rokano putalani jaga borok tanggei senam ro horka tanggei bini hosela buri no khaina nai frong ma hai musamung no nugui ang dalan sakani ya ringko akasamo baklaina musungkha theike theisidung leikhumu tambelai dalai sajaka ano nakar sidi dolok ang tei soiman glakha naimali atei borok no omo hai nangmani video nainani bo limit tong bele borok khorok nei no 2 din nainani thung tongmani da norok no wansuk sidi lumna rok sena siwa ang editing khaipurubo tei man glakha do norok batamo ang snamai akobai video nai rekheno paikha abono hingke dolok tinin bagam sungno video bahing ka sadi channel ro katalja hangke ba norok jotono like khaidi comment khaidi share khaidi tei subscribe khaidi ang sai hangke kha khaino ba norok asukno ta dabono malai laifinai katal video thangka do dolrok bye diprasa ayuglok thung ang botabu borok bai baksa khititei khitai nok bisingo resapna